Agi duibar khlaima pore Pradyot Kishore, je Tipra Motha chairman, bono bini nogo ringwi saka, media tedia nwng kok ta sadi, media kok sakani wngkha, hwnkhe nwng tei khlai rwya samani. Jodi khlai khe to, abo khlai rwya samani ko prai 2 bosor kotor khlai rwya, bono khlai rwkha bo tong samani. Tipra Mothani hwnkhe tamo khlaijak tei kebo. Belai kheno kutung kothoma kasai phaikha Lefungo RD block bai khopjak Balaram Chaudhary kami Advocate Haridhan Debbarmani nok huk gari gura jotono swbai sukrup khlai rwjakha. Kok sichajakha Tipra Mothani bwkha. Bwrwi saimankha tang salo sanjani damsini thangwi soti thamchi hai tamo jorao. Tintangni simi school chomni jora Tipra Mothani homchang rally tongmani. Boni yagulono bahai pating patikha, omtwi haino kok sichakha Advocate Haridhan Debbarma. Bini nokni scooty, gari, malkhung tei CC camera no khobwi gas cylinder, nokni gate rok doga tongma rok swbai sukrup kwlangjak baikha. Patimung twi luku bwskango Advocate Haridhan Debbarma tamo sakha, sabni bwkha kok silka nainai di chini mangpili. Ori rok bebona. Ori ya. Bono khe bono to. Karon hwnkhe ang to saimanya, hothat koriya ang nogo phai ko gari rok bokhok kwlangkha, scooty rok bokhok kwlangkha, onek manwi bokhok kwlangkha. Agi bo swkang bo tin bokhok kha. Tai bo khe tin bar wngkha tako. Hwnkhe saimanya borok omo hai khe sa somoi no attack khlai khlai bai tako. Je bokhok khlainai hai khe ba nini no je wng khlai pai no sini. Abo to srai srai saimano tei sab samano to bo sini ma to kwrwi. Horo borok sab sini sinai chwng tabuk. Hwnkhe CC camera buduk borok ukulok ri phai borok khaisi ka. O bo tei rasui si kai ka yang ro. Hwnkhe tam tam khoti wngkha nini? Khoti tei ko mo gari no tabuk romdi ontoto oro 3-4 lakh taka mo gari tabuk thik khaina khe bokhok ka o scooty bo sesek langkha jotono. Omo hai tako. Tai tai ang bisi ko iko potre por manai to onek chikon miko abo tai saila kuchuk. Omo hai khlai kha. Je kokrwi borokno belai hambai, omo hai khai borok jodi no Tripura hani bumung barok problem solve khai to kaham kok se omtwi hai khlai khlai ta. Hwnkhe ang aboni twi ani kunu dukho kwrwi borok. Kok khai jorao no kok sawano, tai kaisa upor wala srishti korta jodi tongkha hwnkhe bono bichar khlaiano. Borok 6 mas ni bisingo mungsa mungsa borokni bo bwthai kaham kaham khaima kaham manai, hai khaima kaham manai. Borok omo hai khaimani tamo karon no borok tamo wngwi obo khlaikha, Ang sai manjakliya tako. Sir, borok bolte samno sananai. Obo to agi duibar khlaima pore Pradyut Kishore je Tipra Motha chairman bono bini nogo ringwi saka. Media tedia nwng kok ta sadi, media kok sakani wngkha wngo. Hwnkhe nono tai khlai rwliya ang samani. Jotoni khlai khe to, abo khlai rwliya ang samani ko prai 2 bosor moto khlai rwya, bono khlai rwkha bo to ang sai mano. Tipra Mothani hoite no khlaijago tei kebo kwrwi ani sotro. Je tini khlai paimani koita somoini hai khe koita jora rogo khlai paikha no? O, 7:15 tei 7:30 o. Hwnkhe tini oro meeting tong phungkho o, tingtang bo jaga bo tonglai. Hwnkhe abo pore sablai tablai no borok phaikha na. Kintu omo to 100% abo sai mano. Borok mai khe eko khlai tongo. Hwnkhe onek kisu oro conspiracy tongo, abono twi sai lab kwrwi. Ha, tamni hwnkhe chini borok to obosta jotoni mano, chwng bai chwng khai to sai lab tongla. Gonotontro chini bising kwrwi. Phaikha, khlaithun, o kwrwi, upor wala no bichar khainai. Chwng chini borok to obo tabuk kwtal ya. Agir bo juge juge CPM amal bo chwng manjagwi phaikha. Age chwng jokhon TSF ni himlaijak kha, a samote chwng manjak kha. Hwnkhe chwng samno complain khainai. Complain khaijakna jaga se kwrwi chini borok. Na twi thani, na horo thanani hima hai se tong, habung thanamani. Tamni hwnkhe chwng bai chwng borokno bo khlaina bagwi se. Ang tabuk bagwi no jorao nong thani norok phaima bagwi belai hambai. Hwnkhe kok kwrwi je khlainai rok borok khusi tongthun, sukhi tongthun. Sir, nini saka o borok sak de tangkha eba khe nini nukhung Na, abo ayang chwng berap kha, berapjak, ang bo thujak si. Ang bo dudum badam wngwi sijao. Hwnkhe sijak ang sai mankha, is, mo borok se phaikha, hwnkhe no loge khna gari thup thap bukhung rok khna. Aphuru gate lock khaijak sir. Gate lock khlaijak borok bai swbai borok wngkha, iko lock swbaijak norok nai mano oro. Lock tok swbai bai khe waisa bai khe iko engo boundary eng bo borok swbai kha. Omo hai toko. Hwnkhe abo hai khe no swbai khe hapkha tei tamo tongba. Tai oboni bade kunu nono je majra je kena, oboni bade tai Kena to tei tamo oro to bektigoto chini tamo kena. Kena to chini borok abo Tiprasa, Tiprasa to kena to abo to tei sana kok kwrwi. Tamo tei kena khe partigoto, noitigoto jekono aini kok saphano, kaham saphano, haya buji sinai. Tabuk jekono party jotino khai tongkha khe powerful wngkha khe o powerful party rok borok jekhe boni misuse power khlai abo bo tini kwtal ya le. Abo hai se joto choli tongo. Abo hai ta. Tabse jora nwng kono police rokno inform se khai nai? Na, police to ani mung gari swk major bo khokjak tabuk police rok khai thamai khe norok phaima swkang. Karon omo jotino insurance claim khaina khe to police rok bai kono nangnai le. Hwnkhe borok swngkha, norok oro kono sondeho ba bata, na sondeho kono proshno kwrwi ang saka. Tamni sondeho khlainani. Hwnkhe yok borok obo hai khai bokhok lama paikha tei tamo tong borok. Sir, khoroksa, khoroksa Nok bising tongo tabuk sasnai, chwng tala tuluri kwchang kwchang tongo. Amo hai ta. Oro tabuk. Nini uansukmung tamo te yapri sejang oboni twi? Ani tamo yapri sejang tamo oboni twi ba. Tiprasa rokni to obo hai wnglai tongo. Bokhok laio, tokthok laio, kok kwrwi. Abo chwng ba chini thani democracy kwrwi. Tabuk rajtantro teisa Tripura o tublai khlaina naio. Bwswk se chini habo. Ta kaisa khnamani, je gas cylinder khokjago hwnmani omo bwswk jora twi omo khe? Gas cylinder thaisa khada khokha na, khada khokya bwla naiwi ani khitar kalang kha khana phung nai mana khe nai bwla thaisa buksa oro. Tobo thaisa kwrwi ta na? Kwrwi aswk se. Abono khobor wng borok ta cylinder twlangnai. Ang je buji mankha cylinder bai rok khitar twlang kha. Manwi rok bai bokhogwi pa borok rok. Sir, jehetu borok je bokhoknai rokno nwng sini langya, hwnkhe nwng bahai khe sai mankha je abo Tipra Motha no khaikha hwnwi? Na, Tipra Motha rok abo to borok ano humki rijak, phone bai kwbangma rijak, ang ta number sa kutung. Sir, kubun borok phano wngwi man da abo? Kubuni borok bolte tei kubuni tan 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 bai khaikha borok. Sir, Tipra Motha no khaina sir? Tipra Motha abo tagi Pradyut swkang duibar khaima pran ri na sai ba. Nwng ani birodhi kok saliya tei kunu wngliya hinwi sama pore. Bon dagi rikha tabo tabo. Abo sai man tei sinta. Bo kami bo khosa sir? Ha? Bo kami? Moda, mokha Balaram Chaudhary para. PS khe? PS wngkha Lephunga. Okay, hambai sir.